zanu ndesi ifeyoyi ife kwambiri sitiyang'ana kwambiri maudindo koma chimene timayang'ana ife nchonena zoti mmalawi wakumudzi amalawi aja akumayenda pansi pochoka kuntchito amene akumwa madzi limodzi ndi ziweto anthu amene aja tsopano aone kuwala osati okhaokha amene akukhala mtawuni komano anthu eni ake ma indigenous people of this country aziona phindu lalikulu kuti kodi amene anawasankha kuti awatsogolere akuchita zinthu za mtundu wanji. Lerolo pamene ndikukamba pano ndimalandira mauthenga kunena kuti madera ena ngakhale chimanga chayamba kutsika mtengo. Ndimalandiranso malipoti kumamva zokuti ngakhale forex ija imazunguza azimayi umalephera kupita ku Tanzania lero lino forex ija ikhala ngati yamba kutani kupezeka. Ife tukambiri timayang'ana zimenezo komanso ndimamva kuti anyamata ambiri ndi okondwa tsopano kunena kuti sikhala ntchito yakabaza yokha yayi koma pakhala mabizinesi komanso pakhala kuphunzira maluso osiyanasiyana. Sukulu ya sekondari ikubwera ya ulere posachedwa apa zimenezo ndi zimene ife takhala kumayankhula ndayi zonse timafuna miyoyo ya anthu idzipita kutsogolo. Ndithu mwina kumafunsa kuti tsopano mwalowa nawo mu DPP mwina DPP penanso yachita zinthu zomwe sizinakomera Malawi inu mudzatulukanso inu nde ndikufuna ndinene pano kunena kuti amalawi asankha andipo sankha DPP amalawi yonso adaunika umoyo umene ayenda zaka 5 zapitazi aona kusiyana maganizo amene chiganizo chimene chachitika ndi amalawi ochuluka chimenezo chatipangitsa kuti ifeso tizisendezera kuno. Ife sitimayenda ndi gulu limene tikuliona kuti siri kufuna kupindulira anthu ochuluka tayi zonse timakhala mbali yowina imene imaoneka kuti anthu ambiri akuikonda osati kungotsatira koma kuti anthu ambiri apeze phindu pa ulamuliro umenewo. Ndanena kale kunena kuti ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti after 62 years of independence anthu azipezera zoti adzigona m'manyumba ndi njala ana kumalephera kupita ku sukulu. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Dziko lathu tinenera tidzipita kutsogolo tinazo china chilichonse choyenera kuti tikhonza kutukuka koma azitsogolera amene akhala kutitsogolera amalephera zinthu zimene zikuzika m'malo mwake. Chifukwa chake ife tabwera kuti iyayi ndi nzeruzi chatimayankhula kuti the voice of reason the citizen tizibweretse kuti anthu aone kusintha. This is the time. Mukuona kuti anthu mwa zipani zonse adakonderanji chipani cha DPP? Mukoza kuona kuti nthawi ya DPP nkhani ya njala simafika mmene zafikiramo komanso mukonza kugwirizana nane kuti nthawi imeneyi anthu amatha kuodetsa katundu kunja mosavuta. Mukonzanso kuona kunena kuti nthawi imeneyi nkhani zachitetezo zinali ndithu zamphamvu ndiyeno sitingachite kumafunsaso kapena kumanena kuti kodi nchifukwa chani anthu akonda DPP ayi. Kumalawi kuno kwambiri anthu amadalira nsima. Malawi ngati mwamutha ndi kuti akhale ndi chakudya m'nyumba mwake. So DPP imadziwika bwino ndi kukonza dongosolo labwino la ulimi. Mukoza kuona kuti ulimi wasokonekereratu tikunena pano ngakhale alimena sakudziwa zoti kodi lero lino fertilizer akhonza kukampeza kuti koma mwezi uno ndo wa September posachedwa apa tiyamba kulandira mvula komano boma limafunika izi zizikhala kuti zili mchimake ndiye muone boma ili labwerali ine ndi chikhulupiriro chonse kunena kuti aliyense amene wakhala kuvutika ndi malimidwe tsopano nthawi yakwana tiye tibwerere kuminda tikalime. Maina komati akuona kuti muna mavuto mdziko muno achuluka mukuona kuti DPP kwakanthawi kochepa takuonetsa zinthu kusintha zinthu mdziko muno. Nkhani yayikulu imene ndimayionapo ineyo imafunika kwambiri ndi network. Munthu uzikhala kuti iwe you are well connected zinthu sizivuta yayi. Nthawi nake ndamva former president pepani ndichula dzina Dr. Joyce Banda adanena nena zoti nkhani yayikulu yofunikira kwambiri umwafunika munthu uzikhala ndi network yabwino uzikhala ndi abale pafupi onena kuti no ukati ufuna chakuti ungotobwanya batani limodzi ona kuti zatheka. Tsopano Isaac ndikuuziretu ngati mene ndine kambanje network yanga so ndi yayikulu imene notithandizire kunena kuti tiyankhula ndi azinzathu maiko osiyanasiyana nena kuti kwathu kuno kuli vuto lakuti kodi tingachite bwanji kuti tichoke m'mavuto amenewo. Ndithu ndathokoza inenso ndathokoza. Amene ndi Edward Kambanje amene ndi mmodzi wa anthu amene amamenyera ufulu wa anthu komanso pano ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Liberation for Economic Freedom imene chili mgwirizano ndi chipani cha DPP. Apa ndi Charles Nchacha. Kodi mudakalibe ya governor? Governor wetu ndi original ndi governor wa season ina iliyonse amapezeka ndithu. Ina komba kodi mnalipo ino? Kwa basi kodi ata muzimunali kuti simaona kuti zikuchitika pa ground pakuti kodi taenda motani tagwira ntchito motani. Kuno kumwera ndi kumodzi kumene chipani cha DPP chapeza mavuto ochuluka kwambiri. Mwina udali ulendo utali ila ntchito yochuluka bwanji? Mbali wanga sinali ntchito yokhweka yakhala ntchito yawawa muzaka zonse zimene achita ine ndale
koma chaka chinochi ndi chaka chosausa chifukwa timapanga ndale zija tili ndi mabelo mthumba, tapanga ndale zija tikuchoka ku ndende, tapanga ndale zija titalandidwa katundu, koma nkhani yathu yayikulu sina lero ziganizira ife koma timaganizira Amalawi amene yakhala akuzunzika kwambiri. Timati tikalowa mmudzi kuona kuti azigogo amene akusamala ana amasiye akusowa chowadyesa, kulowa nyumba wochimanga palibe, fertilizer odula, magroceries china chilichonse chakwera mtengo, andi pena timati tikambapanga msonkhano kwaona anthu amalira mmeso mwawo ndi kumakhesa misonzi kuti kodi atiwombole ndani. Ndi amatilimbikisa kuna kuti anyamata inu ulimbikirani chifukwa ife tikuvoterani cholinga choti tichoke mmavuto amene tili nawo. Ndifa chimuona zana lija atangolengeza dziko la Malawi limakhala ngati kuti anthu alowa dziko la sopano kuti anasenza chithumba cholemera kwambiri wina alisana nyamula 100 kg pamutu pache ndiye watulidwa chithumba chimene chinali cholemera kwambiri. That's why muona kuti anthu anachezera ngakhala sanalengeze wina aliyesa amangovina pakhala iye ndicho ngeno kuti no komano mwina chipulumutso chathu chatani sopano chafika. So ni ntchito imene tayigwira ntchito movuta kwambiri, koma we are happy kuti Mulungu watisogolera tafika siku lino kuti tikukamba zinthu zina. Kuno kumwera ndi kumodzi kumene mchaka cha 2020 anthu DPP anadana nayo kukhosi, koma panopa ndi kumodzi kumene kwathandizira chipani cha DPP kulowa mboma. Mwina mukuona ngati chikhulupirironso mwa DPP chinabwera mutani? Anthu andale ambiri amapanga ndale kwambiri, boza too much. Boza ndilibera limaononga chifukwa maboza aononga chifukwa kuti anzathu amene anabwera ndi Tonse Alliance anabwera ndi boza la nkokhoneza, ananamiza anthu muzadya katatu, ananamiza anthu muzagula passport ya kamati 10,000 ekala, omananza muzagula fertilizer 4,000 enkanthu, ananamiza zinthu zambiri 1 million job. Komano mutaona atalowa mboma muja chimene chinachitika ndi chani? Chinthu chambiri chitukuko choyamba chimene anachita ndikumphaso mwina mtsogoleri wawo Saulo Sichilima pogwesa ndege. Zimenezo Bible zibe umboni. Zibe umboni koma zinachitika. Zinachitika. Andi yakhala nthawi yowausa kwambiri anthu anapya mtima chifukwa zonse zimene ananamizidwa sizinachitike. Mapeto ake anthu aja anamba kuganizira kumene akuchokera kuti tinanamizidwa zambirimbiri koma tona ni mavuto akubwerawo mwina tibwerere kumene tinatani tinachokera. Chifukwa muona kuti wina aliyense panopa akubwerera kapena anabwerera ku DPP poona kuti zimene analonjezedwa si zimene zachitika. So sinadabwisidwenso ndimene anthu avotera, and even campaign yathu ine yosausa yopanda ndalama mazombo kakhala ku opposition, koma chifukwa cha chikondi chimene anthu anali nacho kwa Professor Arthur Peter Mutharika ndi chikhulupiriro kuti Professor Arthur Peter Mutharika akhoza kupanga zinthu zimene Amalawi akuyembekezera. Mukumbukira bwino mu nthawi imene tinali mboma nthawi imeneyo tisanachoke ndi president kaya amene anasunga forex nziko muno ya 6 months. Forex mapezeka amene paliponse. Chifukwa muona kuti zanangolengeza forex yamba kupezeka nziko muno, dola icha yamba kutsika, chakudya even chimanga ziko la Malawi pano chimanga chasika kuti chimanga chigwera pa 50,000 kwacha pathumba. Posachedwa muona kuti chimanga chachika chikusikabe chifukwa DPP ndi system, and DPP ili ndi mapolisi abwino oti Amalawi amagwizana nawo. So sicha chilendo and zimene zozo zikuchitika ndipo zichitika ngati Malawi munomo chifukwa chikhulupiriro cha anthu chija kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Manifesto amene munauza Malawi mukuona kuti akhaladi ena amene munalonjezaje ndiotheka to amene aja DPP imachita zimene yanena and yaika mmene mujamo ma program a 5 billion every constituency, 100 million ya Chinyamata yapangira ma business, 100 million ya Chisikana asipanga ma business, school ya ulere kuyambira standard 1 ukafika mwina maliza form 4 kulibe kulipira ndalama za manebu kapena zoka jambusa zithunzi kapena kulipira maeso kapena tikapangire print komanso ibe na maskulu athu zimene amakhala kusonkhasonka kuti ana azilipira zija iya kuli development activities pa schools zonse zija zachosedwamo. Manifesto yathu ifotokoza mwa chuchuchu andino anthu adikire kuti after parliament imene kubwera kuchitika zanthu waje budget yathu ikhala yotani chifukwa DPP ifuna yaonesese ndi masomphenya ya Professor Arthur Peter Mutharika kuti moyo wa anthu akumuzi zimene anthu akumuzi amafuna daily basis akhale nazo pafupi. So zimene zozo zimene zina kuchitika chifukwa zimene zili manifesto yathu and ife tisatira chilichonse chimene chinalembedwa manifesto
ndi chimene ife tikati kuchigwiritsa ntchito kuti amalawi chifukwa ativotera ndi chikhulupiriro kuti anthu awa atombola ku mavuto amene tinawo. So ku Bagamoyo kuja anthu acho kako basi zinthu zikhala bwino and amalawi ayembekezere kulandira zinthu zabwino. Mwina anthu ayembekezerenso mwina DPP yosinthika motani? Kwambiri nthawi zonse musiku lililonse chimene chimachitika pa moyo wathu imakhala leso, imakhala phunziro. Ndiyo ukachita chinthu china lero ndikuona amene chachitira react mawu kamabwera umabweranso muchinanso musinthika ndi mmene zinthu zakhalira. Komanso taona zimene zachitisa anzathu awa kuti mwina amalawi asakonde asakhulupirire kwambiri ndi chani. Ifeyo tiyenera kuchita postmortem mmene tayendera kuonanso kupanga research mavuto amene anzathu akumana nawo kuti ifeyo kuti tiyende bwino pano tichite chani. Zonsezo nzoti tiziyang'ane kwambiri. Andi enafe pano pangati ineyo timayamika kwambiri kuti pano takulaso pano tikuziwa amene dziko limayendera, tikuziwa amene zinthu zikuyendera. Tapanga masukulu abwino, tili ndi ma masters sopano, tikuziwa sopano kuti dziko kuti liyende bwino tipange mutani. Ngati tikusogedwa ndi professor, kuti professor zimene amafuna ndi chani, nanga Malawi kumuzi akufuna chani. So dziko liyenda bwino andino amalawi ndi tiyasikimizire pano kuti ndi DPP yosinthika kwambiri musiyana ndi mene amaziwira kale. Dasoye mwaona kuti anthu apanga maphwando asangalala bwinobwino simungamve kuza mtopola wina uliwonse chifukwa ndi DPP yanyuwani imene yabwera ndikufuna kuti sauno ikunze zolakwika zonse zimene azathu alakwisa. Tipangire zonse azathu amachita zolakwika ifeso sitingapitiriza kupanga zolakwika zimene apanga iwacho. Ifeyo tiyenera kuona kuti no tisinthe tipange motere. Mwina maziziwa zimene anthu anadanazo kukhosi ndi DPP nthawi imeneyi? Ya zambiri pena paliponse even pa church pa business malo ena alise makhala anthu palibe chilichonse chimene chimachitika 100% chimakhoza kukhala kuti mbali nache yoti mwachita bwino mbali naso munachita bwino. Koma imakhala advantage yona kuti ngati munachita bwino ndikuchoka kapena simunachite bwino ndi kuti mukamabwera mmakonza mbali yolakwika ije kuti pana kuya ndi apa tikonze motere. Komano mutakuona kuti ifeyo ngati chipani ngati DPP mungadafotokoza kale kuti zinazo inde zimakhala kubwera koma chilipo chimene munthu wakumuzi chimene daire amachifuna moyo wake. Ifeyo imene tabwera pano tikachita deal ndi chimene munthu wakumuzi daire chimayenera kunthandiza pa moyo wake kuti upite msogolo tipanga zinthu zimenezo. Kuti ndithu anthu DPP ikamata 5 years akhala kuona kuti ya inde DPP tamayifuna ichi 5 years choyamba anthu amagamba kuti kupanga niwe mu 100 days 100 days ikamati ikutha pamene tikumaliza chaka pamene tikumaliza 2 years 3 years anthu amakhala kuti apanga kale. Omanguru angati mtowa udzu ine mfuno nene chinthu ichi kuti mpando umene uwu sikupasa munthu ayi. Mpando uwu sikupereka mpaka 2060 Awachipani chosutsa boma oluyenya kuti osamale kwambiri olunono ofatsa kwambiri osama ine asifuna mchwachua masiku ano ayi koma kabambe indamina ile mwana kwambiri amene iri kumana hedo amene ajiwe zoni kuti mala konge sipale sikipani chosoya nacho